Oh, iko nan kandang kambiang, ya? Kambiangnyo. Oh, iko. Masuk ke dalam. Bara ikua nan tingga lai, Da? Limo kini seluruhnyo lai. Limo ikua. Kandang kambiang ni, ya. Ko kakek ni, ya. Wali ndak banyak ula sekarang, Da? Ai, ndak ado ula, Da. Yo, nyo mah didingin-dingin, Pak, lah. Ndak, ndak ado ula tu. Kalau masuak ka limo kambiang ni. Iyo, iyo. Kalau masuak ka limo, ko anak nan ini, ko. Iyo, ko anak nan ketek, ya? Anak nan ketek, yo. Bara buah jantan itu? Jantannyo ciek. Iko basabian atau balapeh se, Da? Hah? Bakuruang, caro balapeh se nyo. Balapeh se, ya? Jadi cari makan sorang gitu. Jan. Assalamualaikum.